Lalhriatchhunga is the best closer. Tua hi talent show tawp a ni bawl zawm sa ding am, artist pai ko ding am, kha kan sei ding am. Ai, artist pa na, ama khat ve kichawl sa ding ve. Khat ve na to win lang na lai hin na. A to kha chun, an chang hi ka thah kit ta vo. To ka nei te ko. Ya le, let's go. Man thei vang ta lo chu. Chu chu hi a ni chun, Sopi Sanggam u le naute haw, ngailutna zalin 10, 20 chang le peu hi te. He ti chu, na kawng ma khawm tau na hi. A thahatna hi Pathien a kuon a hin, Satan thil bawl theina tawi le ai vang a zau poi ti chu, i va phun do he. Hi chi i ma chai ngai lo hi cha iron bar hi lo ding a khun mawng a inzil ding a lai aw. A tiang le hi chi hleng kong hi, chi ta bang bang kha ri a in pe diu a. Praise the Lord. Amen. Kailash ga ve o, tui dom khu. Kailash, tui ga dom khu ve o. Okay, okay. Let's get started. Mukbang. Mukbang. Len na mel mukbang. Come on. Oh. Sopi Sanggam u le naute hon, a zi a cha dinga sum le pai a hawl a hi zie chun, 10, 20 carton bo sunga hung koi ding na kawm ka hung ta ve. Sopi Sanggam u le nau a hung khawm zo sien hi chi, hi chi sunga hi, 10, 20 hung koi khawm dingin ka hung ta ve. He no, za koi no. Sina. Na bang za to bang he ti cho. Actor Zangbawi hung inlang a hin. Actor Zangbawi no. Hung ve in kipa um le in. Video kau ko, video kau ko, video kau ko. Ana sa ko, ana sa ko. Helama ko, helama ko. An chang bek, bek ni, ban lang kan kela po zo a, bek khat hi. Ta hi, bawm hawm inlang ke a. Kan lawm e aw boy. Hung sima kan lawm e, ka kipa va le. Ya, yong ta mi na pe pha le tu ya. Oh. Tui, tui, tua hi, na mu tau na ti tui, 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 tui. Hi, hi tui a hi, tui thim se, tui a ta lang nge a hui ma, hung lo, tui hi ang a bona. Tui a hi in chi, I sopi pau, LT chunga hin Mizorama, Mizoram Got Talent 2017 ana la a hin, ama hin, hi chi a ha a, a khut zau lo a, a ha a pe a, a inthok de hi. A ha a.